Etu mora duijon tu apni khan eke logote thaki kena. Acha. Khetoli aro Holika. Acha. Sema ase to. Etu video loi kena sob ke ek bar dikhai di ase aro hunai dibole etu ami sob ke onurodh kuri ase. Aji Wednesday din te. Hello family members, welcome back to my channel once again. I hope everyone is doing good. To sob bi bhal ase na? Apni khan thumbnail te dikhi loise. To kali ki incident hoise, apni khan sob bi jani ase na? Bishi mon dukh ase. Kunba la to tate para spotted hoise. Kunba la didi bhoni bi eman eneka jokhom paise aro didi mori eneka bi bishi ase aro manu khan bi bishi jokhom paise ena hunise. To apni khan video te ekbar sabi de, moi aro in depth video de. Ha. Gahori dana etu khilai na, baki etu uthai la. Acha, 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 acha. To apni ekla jokhom paise na aro kunba jokhom paise? Ami khan bhitor te to tai eklai ase. Acha, acha. Acha. Khuri giri kene apni laga sathini khan mora tu apni bi jokhom pai kena ase. Etu laga kotha te apni olop bi kiba ekta kobole ase nai? Hawa olop marise, mara time te sob halla kuri ase, war eneka awaz ahise. Awaz ahar loge loge moi sob polaise. Mot mot kuri kene ekta awaz ahise, ahar loge loge moi sob polaise. Tate ghas giri kene jabo para nai, kunba jaga te mori jaise. Apni sabi kunba jaga te mori jaise, kunba jaga te mori jaise, moi bi polaise, moi bi jokhom pai jaise. Yes. Moi etu bishi dara kobo napare. Aro kunba to eni jokhom bi pai kena thakibo pare na? Pare, etu to moi to dekha nai ta. Acha, to apni to kote jokhom paise? Moi to left theng te paise. Acha. Etu anguli to. Acha. Kati kena pura jokhom hoi jaise. Acha, to etu mora duijon to apni khan eke logote thaki kena. Acha. Khetoli aro Holika. Acha. Sema ase to. Ha, ha, didi boini ase to na? Didi boini. Acha, acha, acha. To eni etu ase na, alag to eku nai na? Acha, aro alag manu jokhom pa to najane na? Acha, okay, thank you, thank you. Etu khobor loi kena aro sob ke ekbar janai dibole mon ase. Aji tufan dangor aha homoi te supermarket te khuri dangor giri kene duita didi boini ke upor te marise. Tai laga didi tu spot dead hoi jaise. Te tai tu civil hospital te eni bi coma te rakhi ase. To etu bi moribo na bachibo na ama khan eku najana hoi jaise. Nurse khan bi tara tari etu sai di ase. Ete ekta etu laga homoi te apni khan ke ekbar jankari kuribole mon thaka tu, age te bi khuri dangor giri kene Innova gari biya hoi kene thaka mon dukh pai thaka aji tu manu laga jan loi loi kene duita jan loi kene eneka thaka te sorkar khan ke bi ekta request kuribole mon thaka tu supermarket tu public laga jaga ase aro tate bisi bhag tu manu business kore. Business laga din nohole bi manu khan bisi tate jama kuri kene kiba kibi eneka business kuri kene aro office bisi ase. Etu khan public jaga te tu khuri eman dangor rakhi kene bisi nuksan hoi ase. Para tak tu etu khan khuri khan tu hatai dile bisi ekta bhal hobo kile mane aji eneka jan loi thakibo aro piche te bi eneka kuri thakile etu laga problem tu kun ke jabo? Etu tu sida sorkar upor te jabole ase. Morom pra etu video tu kun manu sabo etu viral kuri dibi de koi kena etu bi apna khan ke janai di ase de. Etu mora laga naam tu Holika ase. Ete serious te thaka tu Khetoli ase. Tai duijon tu eni bi choto moto business kuri kena supermarket te thake. Aji tai duijon laga jan tu eni bi eneka halat te ase. Didi tu mori jaise, aru boini tu olop serious te ase. Etu khobor paile manu sob bi ekbar viral kuri dibi aru prathana yad kuri thakibi de koi kena etu janai di ase de. Thank you. Etu video loi kena sob ke ekbar dikhai di ase aru hunai dibole etu ami sob ke onurodh kuri ase. Aji Wednesday din te olop agote dangor tufan aha homoi te supermarket te ghas dangor giri kene ama khan laga church member duita didi bohini ekta spot dead aru ekta bi serious te hoi kene etia civil hospital te thaki ase. Yate manu laga jan tu kinika manu moribo najane, kintu ekta manu laga galti bi ekta thaka tu ene bi yate aji etu video dekha homoi te sarkari ke bi ekta kiba request kuribole mon thaka tu supermarket laga jaga tu hole tate bazar thakibi nathakibi, manu tu tate bishi bhir thake, jama thake, aro parking bishi thake, office bishi ase. Etu jaga te ghas dangor dangor bishi thaki kene tate jaga bisi nathaka nimite manu bi tate gari rakhe, manu tate olop aram kuribole enika thake homoi te, ene olop age te bi ama khan ghas dangor giri kene Innova gari biya kuri dia, aro aji tu ekjon laga jan bi loi dise, aro tai laga buhini bi moribo na bachibo etu tu eku najani kena thaki ase. Etu nimite sob logote etu hushar kuribole aro etu jankari kuri thaka tu ini public laga place te eneka dangor dangor ghas narakhile bi etu tu ekta bhal hobo na ki koi kena etu ami khan sorkar te bi etu ekta request kuri ase. Etu video pa manu khan tu morom para viral kuri dibi aro etu sob ke hunai dibole etu hi apni khan ke ponchai di ase de. Thank you. Video tu sai loise na, enaka bishi mon dukh ase, like, moi khan laga Nagaland government bi morom para etu tu sai dile bhal na, ki ki khan na, aro tate obviously ghas khan toh giribole thaka time te toh, like, kiba hoi thakile toh morom para etu khan toh, like, every year enaka incident hoi thake. Last year bi, like, I guess, like, kunba la gari chipta hoise na ki na. Na, last year na ketia ase, moi bi etu toh moi bi kobole napare de, but enaka hoi ase aro this time toh direct manu morai dise, ghas ura na tate para giri na supermarket te ura na. Toh morom para etu toh sai dibi, moi khan la Nagaland government bi aro moria manu khan bi, like, olop toh modot kuri dibi koina janai di ase. Life toh naibo ketia bi, morise na, eman mon dukh ase, eman afsos ase hoilebi upai nai. Toh Nagaland government khan morom para etu la toh apni khan morom para sai dibi koina janai di ase. So thank you so much for watching. God bless you.